eite hanthotna hong pia ding gamdang panin ah Topan a tapa hong puak ahih manin ah i lungdam mahmah ei. Pau Sum Khai ci-a kum 4 sung tawntung i thunget saksak. Tun zani khangnoten a gah na ne khin, zani zong khangno hun ah hanthotna hong neihsak in ah tuni hanthotna ama tung pan za thei ding ahih manin ah i vekpi in ah khutbetna tawh lungdampihna zong muakna zong nei ni. Amah pen Dimapur panin ah, i veng gam ci ni maw, Naksaute kiang panin ah BTh zo a hong ciah hi. In ah lungdampih mahmah hang, hih teng pan tan 10 ong. Tua ciangin ah tan 10 a on a zong a ong mawkmawk hi lo. Bata khat, nih, thum, khat, bata khat tawh maw, distinction a 1D tawh a ong hi. I lungdam mahmah ci. Hong nusiasa i Pu Hau Khen Kham maw, Hluttaw Ukkatha masa hi, tua i tapa neu pen maw. Lungdam ei leh. Suakta tang zang ziahziah leh. Nui masa phot zen dih ni. Nui nui leng mah i thi zong dam in, nuih mai leng mah i lungnuam. Hi in ah, a masa in ah, hih dan a hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing in ah, a nihna, hun zong a awng lua zong hi khol lo in ah, hun bel a kawm a kim ciat i hun a kigak hi in, hong hawm tantan, hong nek ngaih tantan i siamah nu ahi zongin ah, a gelte a kawm a kim tungah lungdamna hong ko ing. In ah, tua, nervous dektak zen ing ei a, kei penpen na mai kong din ciang maw, ahi ningneng penpen, a om mingmeng, a tai lengleng, a om kangkang khat. Na uliante, mipil vive, mihoih vive, etlawm vive, no mai kong din ciang un excite kei, cawng pian. In ah, ahi hangin ah, i gengen, i san ding a kilawm lo, i lamet ngam lo thupha cihte hi dan ding hi cing kei bangin um ing, zong sang ing. In ah, tuni i vekpi a i bulphuh ding, i zung ding a Lai Siangtho kong tel in ah, Thuciam Thak pan Marka a lian 13, a neu 32 pan 33 dong. In ken i vekpi a ding simkhia ning. Ahi zongin tua ni le tua nai hun ding kuamah in thei lo hi. Vantunga om vantung mite ahi a, Topa ahi a, keimah in ahi zongin ka thei kei a, ka Pa bekin a thei hi. Tua hun ding thei lo na hih manun kikemin pilvang un. A hun ding kithei lo hi phot lawlaw se i step. I kalkhatna pen a hun ding kithei lo hong hi ding ah, i thulu ding a ahih leh kiginna nei ni cih thulu nuai-ah i vekpi a kikumsuk ding hi hang a. Tua leh kiging i cih pen bang hiam ci hong om. Kiging i cih pen a beisa hun tawh kisai peuhmah lo, a piang laitak hun tawh zong kisai lo, hong piang ding thu pen bek tawh kisai. Gentehna, sangkah ding maw, a kei leh na sem ding maw, a kei leh la sa ding maw, thu gen ding maw, tua hun hong tun cianga i gamtat dan ding, i luhek zia dan ding i neih kholh pen kiginna na hi hi. Tua pana dena hih i Lai Siangtho bu i sim cianga, i Lai Siangtho sim, i tang sim ciang i ngaihsutna khat a bang pai hiam cih leh, a hun zong kithei lo a, tua hong pai veve laitakpi ding maw? Tua hong pai lai-a zong mate min ciamnuih a gen thei zel lai ve. Hong pai masak lai-a kitua cih lo khin mahmah hi ven, hong pai ngam lai ding a maw? A ci zong om maimah hi ve. Ahi hang ken kei mahmah in ka sang lian hong pai takpi ding ci bel ka up lian hi. Tua pen bang hang gen ka hiam cih pen nuai-ah kikumsuk ni inla. Tua khit teh bang hang a ni kithei lo, a ni kithei lo, tua hang a kigin ding, kigin ding teh kiging ding ciang a ni kithei lo, a ni thei lo, thei lo, thei lo a cih pen focus ni inla tu-in ah a khatna bang gen ding hiam cih leh ngongtatna. Tua pen Piancil sung pana gen ding hi hang, Piancil a lian 6 sung pan maw. Tua pen bang thu hiam cih leh Noah thu. A lian 6 a neu 5-na ah mihingte a ngongtatna pen Pasian in mu, za, thei, mu. Tua in simsuk lai leng a neu 6 le a neu 7-na bang na ci kikiau hiam cih leh Pasian in mihing a bawl pen khial kisa. A mul kimuai veve dan, Pasian pen na khempeuh a bawl Pasian. A kicing hawmthawh nading malkhat zong om vet lo. Na khempeuh a piangsak Pasian. A kicing i cih pen, kicing i cih pen nangawnin mihing a bawl khial kisa ci leng mihingte bel nak khialh mahmah cihna hi pah ziau. Tua a khialhna pen a neu 11 le 12-na sim leng a ngongtatna uh tawh a kidimna uh Pasian in thei sitset. Za zong za zong mu thei hi ziau. Tua khit ciang bang piang hiam cih leh guah zu sun 40 sung le zan 40 nak na siat ding hi ven. 2015 lai-a Khalkha lei hong cip bek nangawn, Kawl a tui a khan nangawn kal khat bek hi a maw. Ka laisai kei bang sang kah lai ciang ka leitung hun bei ding sa a linggawp thu ngen ki-ap konkon. A Kawl lam pan tui hong khangto hi ta. A Khalkha la kicim. Ka lawmte bang gen ciang Khalkha a lang kia. A deuh tak lung tlang cimin a ka ci gawp. Ka laisai ka nute bang a ci tam a kap konkon. Leitung hun bei ding sa. Tua pen kal khat bek guah a zuk. Ni 40 le zan 40 guah a zuk pen baih het lo ding. Leitung khempeuh Pasian in tui tawh sawp. A nungta kawm om lo, a nungta pen Noah le innkuante bek. Tua pen Lai Siangtho sim ciang tuicin a tun ding kuan thei hiam i cih leh Noah bek. Lai Siangtho i sim ciang Noah in kisik un mi tua ci tua ci a cih lian mu lo ka ciangah Noah bek ka cihna hi maw. Leitung mi khempeuh in thei zenzen lo. A tuicin tun ding Pasian in leitung sawp ding a cih pen Pasian in leitung sawp ding kai, leitung sawp ding kai ci a pai in pai in hilh tantan lo. Tui a khan ding hun kuaman thei lo. Ahi hang tui khang Noah te innkuan bek leitung bup ah suakta. Ahi hang a hun thei lo. Tua ahih manin ah i leitung bang hi ciat leng ngongtatna i cih ciang mi a dangte pen mihing a sim lo deih dandan deih dandan a gamtatna nei in ah ei teng lakah zong a kei a kipan ngongtatna munah i om kha lai hiam? I kikhek thei vet lo, ngongtatna pana om nuam lo pipi ma om kha teitei kha, om kha ahi hiam? I giat kik ding thupi ding. A hangin ah ina i Lai Siangtho sim dan ma a ni ding thei lo i cianga i kisik hang kana nawn lo ding ahih manin ah a ni thei lo i ciangin ah ngongtatna a cihna sungah i om khak zenzen leh khawl ding hi hang cih nambat khatna hi hen la. A nihna ei pau ai leh kiphatsakna taku kaung san muh ngilina a lian 11-na bang na om hiam cih leh Babel tau sangpi. In a neu 4-na i et kiau cianga bang na gelh hiam cih leh eite i minthan nadingin ci se ve. Ei mite, eite tua zong kitelsiam lai i minthan nadinga ci a cih ciang bang hiam cih leh min le puam deih mana Babel tau sangpi lama vantung dong a phasak nuam uh hi zen ahi ve. Tua pen kiphatsakna na hi, min le puam eite i minthan nadinga Pasian khawng dem sawm zen uh ahi ve. Ei zong khatvei ciang i banga i kimuan lua ciang kitua ci kha thei ding ahi ve. Ei ang bang Pasian bang na piangsak hiam cih leh pau na kitukalhsak. Hih pau kitukalh maw, nop loh cih taka nop lo khat. Sang ka va kah cih la i lupna ang bawlpih ve ka siapi pan lupna ang bawlpih inah tui khawng tawh nawt in khen kei. Sum kha hi ka min ka cia mau lo thei lo khai ang ci inah ong sam khai, come here. Yes sir. Go and bring the hammer. Yes sir. Cin tai phei kan kan in phel khai a tui dim in tawi phei mawkmawk. No hammer. Oh, cin pai pen a tui buan a phel khai bek tawi phei. No, this one, this one, this one is hammer te. Oh, i gen nopna in bang i pau kitukalhna pen nidanga tua Babel tau sangpi a lam i a cuset teng tong en tun a na thuakthuak in ahi hi. Amen. Bang amen ding, i thuakna pen amen nai lo phot ding maw. Tua i cianga tua en thuak thuakna in pau kitukalh, Pasian in pau na kitukalhsak tua pen bang hang hiam cih leh taku kawngsanna na hi gige. Tun ei zong i nisim nuntakna kipasakin banga mi khawng dem, ei le ei kidem ding mangin mi khawng peuh dem nuam a i dak he ha leh Pasian in pau na kitukalhsakin pau bek hi lo a ei kiangah kitukalhna hong om kha hamtang thei. Amau kiangah pau na kitukalhsak in ei kiangah pau hi lo inah i lungsim le i pau i kam khawng na kitukalh kiau cih khawng hong om thei maw? Gimna tuang tawh hong hi thei ding hi. Tua hi cianginah mi khawng dem nuam se lua, min le puam deih se lua i ki taku kawngsanna khawng i neih kankan a le gimna khawng kiphu kankan kha veve hi. A taku kawngsan mi i hih khak zenzen leh lungduai in kiniamkhiat inah taku kawngsan nawn lo dinginah nuamtaka i om ding hong thupi ding hi. Limtaka i om ding thupi ding bang hang hih a kitukalh ding uh pen amau na theikhol zenzen lo. Ei zong hong kitukalhsak ding hi leh tua ni ciang kitukalh ding hi cianga tua ni ciang kikhek lian ding cih ngawm ding ahi cianga a yang en a hun ding thei lo ciang kikhek ding ni pen theikhol lo. Hong tun ding ni theikhol lo i cianga i kikhek a hun lapa i kikhek ding thupi ding hi. A thumna ah lungtang phatna hi pen Paikhiatna sung pan hong hi dinginah Moses le Aaron pen kithuah cih taka kithuahte na hinah khatvei Pasian inah Israel mite va sam un, va pai un, ci amau zong pai in Pharaoh kiangah a tun, Pharaoh kumpipa kiangah a tung cianga Pasian in na ciangkhutte uh, a ciangkhutte uh gul zong piangsak mah, mitphial bawlbawl. A hiang a kamsiatna ci phial ding maw, ahih kei leh a sitai lo kiauna khatah amau i bawl theih tengah huate zong na bawl thei ci ciat ahih cianga a Pharaoh in phal vet lo. In ahi hiang Pasian pen na khempeuh a bawl thei Pasian, nungta Pasian ahihna pen bang hiam cih leh Khenpi 7na, a lian 7na pai leng tua munah gimna nam 10 na na om. A khatna inah a sisan gimna, sisan gimna pen nelgun khempeuh sisan dim, ngasa teng si, a tui uih hi lai ta zen. Ni bangzah uih hiam bel thei khang, tui lo tawh ni thum zong kiom thei lo ven maw. Haksa peuhmah ding. Tua khit ciang uiphuk gimna zong om ding. Tua uiphuk gimna lai, Lai Siangtho inah Egypt leitang teng tuam hi. A gentehna uiphuk lau khat hi zenzen leng i gam teng uiphuk in hong tuam zaw mah ding. En la uiphuk lau gige na hi lai ding, nak nop loh peuhmah ding hi ven. Thokang gimna zong na na om. Egypt a leivui om khempeuh thokang piang ci zenzen. Kei zong thokang mudah pawla pa. Zan ka lup ciang a cih lianna le meihong in a zong zan delhte pawl. Tua pen khat le nih bek. Ahi amau a leivui khempeuh thokang piang hi mai. Baih vet kenteh. Tua khit ciang bang na om lai hiam cih leh tho gimna zong na om. Ganhing sihna zong, tua pan meimatum gimna tawh, gialpi gimna tawh, kauphe tawh, khuamial tawh, tacil sihna na om. Hih tacil sihna bang hi leh Lai Siangtho zong bang na gen hiam cih leh gamsa zong a tacil khempeuh sihna, mihingte zong tacil khempeuh si. Kahna le hagawnna le khasiatna kahna tawh kidim ahi ve. Ngaihsun leng inn veng khawngah misi khawng i neih tak ciang amau innkuan khat ci mai ni. Amau inn sung pan kahna hong lengkhia hi ve. Tua pen inn sung khat pan hong lengkhia. Yang hih tacil sihna gam khempeuh ci se. A gam mun khempeuh pana kahna hong pai lian nik pen ngaihsun ve ua nak. Cizak huai dih ven, khasiat huai peuhmah ding. Tua gimna teng Pasian in a tunsak cianga F, Pharaoh lungtang, suang lungtang i cih konkon pen a lung hong duai inah paikhiasak mai. A hiang delh kik teitei ve aw. Ko ko khapau le delh kik teitei a vai cih dana maw. Leh delh hi lian. A hiang Santuipi a tun uh cianga Moses in a khut a laptoh cianga Santuipi phel nih hong kisuai inah Israel-te pai, amau suahtak khit ciang Egypt-te tu-in nawk. Tua pen a bang hang Pasian in tua dan a hih hiam? I theihsa mah banga lungtang phatna hi ziau hi ve. Lungtang pha kenkan teitei hi ven. Tua hi cianga ei zong i lungtang phatna mun koi teng ahi hiam? Pharaoh bel Israel-te tungah na pha kenkan, ei lungtang phatna pen a koi teng mun a na hi tam cih khat i kingaihsut ding thupi ding. A hangin bang, tina i gen dan mah lungtang phapha inah Santuipi ah a sih ding lam uh na theikhol zenzen le uh pen bang tai citak a tai uh hanga nungdelh kik zenzen lo ding ahi ve. Ahi hang Santuipi ah a tuah ding thu pen theikhol lo ahih cianga delhin tuak. Tua ahih cianga tina i Lai Siangtho sim mah banga a ni kithei lo hi. Lungtang pha i om kenkan le lungtang pha i om falfal le i om fatfat lai-a le kikhek ni. A hangin a hun ding theikhol lo hi hang. A lina, siatna le mawhna. Piancil a lian 19 mun pana gen ni la, hih pen bang thu hiam cih leh Sodom le Gomorrah thu. Lai Siang i simsuk ciangin ah Pasian in Abraham kiangah hih Sodom le Gomorrah te i gitlohna thei ing, za ing, susia ning, a khuapi uh susia ning, hal ning. Abraham in hi thei lo hi. A kei bangmah lo pen na sempa na sila hi zen e. Kong thu mong nga in. Mi 50 a om leh, mi 50, Sodom le Gomorrah khuapi ah mi tam peuhmah ding hi a maw? A tua teng lak pana mi 50 a om leh susia ken. Aw leh a pai cianga a et cianga mi 50 di om lo. Susia nai ken. 45. Ci. Abraham zong pai. A zon le mu tuan lo. 40. Mu lo, om lo, hih khuapi nih ah Pasian deihdan a gamta mi 40 zong om lo. 30. Mu tuan lo. 20. Mu lo hi lai ta sin. Bang bang ahi zong hong ngak lai in, kei na nasempa in thum ing. Om in teh. Mi 10. A et leh om lo lailai. Hih khuapi nih ah mi 10, Pasian deihdan a gamta mi 10 nangawn om lo. Tua ahih cianga bang piang? Meiguah zu hi ziau. Guah pen tui hi a maw ei a. A guah pen a mei dana hong zu ding cih pen nak nop loh ding, innte kang ding, a mite inn mai khawng a tai ziahziah ding, uei ci ding, a mite khawng kha lai ding ei ve, i dana i ngaihsutsak cianga. A tua teng kawm pana Lot le a innkuante bek suakta. Pasian in nung le et kei un a cih pen a zi in nung le et teitei cia cikhuam suak hi lai ta sin. Tua pen bang hang tua khuapi tegel Pasian in susia hiam? A hang in ah siatna le mawhna dim. A zenzen in dena i gen den dana a hun ding a theikhol hi zenzen leng a gentehna maikal ah Pasian in ah susia ding a cih lam a thei leng, tukal khawnga crusade deih phatak bawl, pastor teng sam piangthaksak gaw cih khawng zong na hi thei. Ahi, ahi hang a thei om vet lo hi ziau. Abraham bek in thei. Kithei tang lo, tua a khuasung mite in hong sia ding hi cih zong thei tuan lo. A hun ding kithei lo hi ziau. Tua ahih cianga siatna i om om kha lai hiam? Mawhna sungah i kidiahdiah lai hiam? Sia nuam lo pipi sia kha zel cih zong om kha thei. Mawh nuam lo pipi mah in mawh kha in ah diang khia zo lo kiau cih zong na om thei. Ahi hang diang khia zo lo na hih leh i biak Pasian kiangah ki-ap in lai hi lecin diang khia zo lel ding hi teh. Diang khia ding hi hang, pai khia ngiat ding hi kei leh cik ni ciang ei tungah maw, ahih kei leh i khut tungah maw cih khat pen theikhol lo hi hang. Tua hi ciangin siatna hi ta leh, mawhna hi ta leh, a kidiahdiah lai hi kha leh i kileh kik ding thupi ding hi. A hangin cik ni ciang bang piang ding hiam a, bang tung ding hiam cih thei khol lo i hih manin ah i kileh kik ding thupi ding hi. Tua khit ciang thei khol lo i cih sam hanga en ken hong piang ding hi ci cin takpi maw zong kici thei ve. Ken bel, ken hong piang ding kong cihsa pen mumang vet keng. Mumang ka cih ciang nidanga sang ka kah lai-a khatvei kum thak kikhawm in ah, kum thak 12 ngakte ta in zingsang pen nai 10 a va kikhawm in, kum thak ngak tawh ihmut suak lua ci om deuh lua ci hakhak in ah, a kikhop man ciang church pastor pa hong pai in ah, oh khai ci kei, hak kal in mumang pian lai ci om in, Happy New Year ka cih ding pen, oh sir, happy birthday ci om. Amah zong pilsa minte a thei lo kineih bilbel. Ka mumang hi vet lo maw, tena piang ni kong cih pen 100 lakah 100 ka upna hi. Inah kiginna i cih cianga bangzah taka thupi hiam cih leh tua Aung La N Sang te pawl, MMA ka sa tamate bang round khat a minute 5 ta hi ziau hiam maw? Round 5 kimawl ding pen khat te bang kum khat, kum khat le lang banga training la ziahziah ci leng maw? A tua pen nai lang sung kimawl ding bek pen a kuma training la. Ei a pen nai lang a kimawl ding zong hi lo. Ei a pen koi tak muna pai ding hiam i cih leh vantung gam a kah ding, hotkhiatna a ngah ding, Jesu hong pai cianga amah tawh omkhawm ding a kiging dingte i hih cianga, MMA te bel kum khat khawng na kiging uh, ei bel kum khat bek kiging lo e. Ready a om to vingveng dingte hi hang. Amen. Tua cianga hong pai kik takpi ding hiam? Mangmuhna i simte piang takpi ding hiam? Ahih kei leh bang hong piang ding? Zong bel pastor te khawng in, Pasian thu gente in hong piang ding cici uh ven. A takpi mah maw, ken zong um khol lo veng aw, cih dan khawng maw. Ua, Sia Khai te khawng in pai ding ci mawk maw, ken zong um lo veng aw, fetfat khawng i cih kha ding maw. Tua cianga Piancilna mun khat ah bang na om hiam cih leh, a lian 3 a neu 15na ah ken i vekpi a ding simkhia ning inla. Nang le numei kikal na suan le khakte le ama suan le khakte kikalah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim, hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Hih pen banga na kiciamteh hiam cih leh, gospel masa penpen a na kiciamteh Lai Siangtho tang na hi. A gen nopin bang na hi kiau hiam cih leh, hong pai ding thu, hong pai ding hun na na hi na. A gen nopin ah Jesu a na gen nopna na hi na, Satan a zo ding, tua Jesu le hotkhiatna hong puak ding, Jesu a na genna na nei hi hi. Hih pen, hih Lai Siangtho pen Piancil ah a na gen hi a maw? Tua khit ciang Isaiah lian 17 a neu 14 ah na en leng, Pasian in lim khat hong bawl ding a, nungak khat hong gai ding. Tua naungek pen Emmanuel kici ding. Tua pen Isaiah kigenna. Tua khit ciang Sam hi zen e. Late lian 22na bang i simsuk ciangah Jesu, Topa Jesu a sih ding bang tua munah na kigen khol sitset ahi ve. Hih teng pen ken tang thum bek kong tel hi na, tang thum bek hi lo, tang tampi na om lua. Tua banga le thuciam lui-a a kigen pen kum sawt peuhmah ding hi a maw. Tua lai tua na khawng mattan cih khawng om lo ding ahi ve. A tua hun pekpek a gen uh pen, a gamlahna i gen nopna maw. Tua hun pekpek a kigen pen koi ah na piang hiam cih leh Mate Lai Siangtho sungah. Aina. Aina. Hi e. Lim khat hong pia ding a cih pen tua lim pen Jesu a na gen nopna in Jesu koi mun ah piang. Matthai laibu sungah, hi mah Bethlehem ah maw. Tua hi ciangah hih thuciam thak a gimna i cihcihte pen koi mun ah piang ding? Kithei lo. Kithei lo. Ahi hang hong piang ci bel tichia lua. A hang in ah, dena Piancil a i simte pen Matthai ah hong piang a, Daniel laibu i phial zong a, Mangmuhna i phial zong a, tua i simte pen i mailamah hong piang ding cihna na hi pah hi. Ahi hang cik ciang piang ding cih pen thei lo. Thei lo i hih ciang a kigin ding a kihanthawn hi hang. Hih thuciam lui-a hih Jesu thu a kigen hun a tawpna, a cianpaih tawpna pen le ama pianna pen kum 900 kigamla ci uh. A hangin bang a tih ciah taktak a theih kawm lo ahih cianga, tua khit ciang thuciam lui le thuciam thak pen kum 400 kigamla mipilten na ci. Kum tuat ding leng kum tam peuhmah hi ve. Ei khua tawh tuat ding leng ni khat a ni nia tuat leng zong a kisim thei nawn lo ding. Ahi hang piang veve. Thuciam lui-a te na piang veve. Tua in zong bang mukhia kiau i hiam cih leh ciam a pel ngei lo i Pasian ahih lam na kilang kiau hi. Amen. Tua muna teng, tua huna teng pen tu, tua muna na piang ahih ciang, tua muna teng pen i mailamah piang ding. Tua ahih cianga hong piang ding hi ka cih sitsetna na hi. Tua ahih cianga lungtang pha khawngah i om kankan le maw, i tuah ciang kituak lel dia ve. Kei bang nidang lai-a a neu pen ing ci ang khana, an huan khawng ut lo mawkmawk. Vak fatfat, sang kah, tua lamah va kah to, sang kikhak. A tua om na di om lo ahih cianga ka lawmten kei hong zui o ci. Aw leh ci zo in. A mi na om ih cia kisuan sim khata om giauguau. Lah an zong huan thei lo ih cia om giauguau kisuan bawl in nitak lam khat a huan dan uh en en in huan thei ning cin. An huan sawm hi zen e. An tang khawng koih sawp siat tungin gas pen khal kha zang ngei lo ciciat kha. Tua ih cia an kisuan kawmkal a gas ka pei leh pei tan kha lailai. Hih di thei lo, khai lenglang in a thei lo kineih vet. Hangin bang mailamah tua dan an ka huan hun hong tung ding hi cih ka theih pihpih. Kiging kha lo ka hih cianga kisuan kawmkal a gas uh pei sia zaw bawn lai. Tua pen mah i tuah ciang kituak hi. Kiginna maw, i kigin ding a thupit dan. Tua Lamka lama ten tu laitak bang la ka ngaih det khat bangin, bang ahi zawk hua Salomi Don Ngaih Lian i la a hun om lai cih pen maw. Bang ahi zawk ka mangngilh. A hun om lai-in zuanin na kisik hang bang ka na nawn ding cih khat a nia. Tua ih cia i tuah khit ciang bel i nuntak lai sung bel kisik hun hong om thei sam. Ahi hang ci mai leng, Reverend Tial Uk in a la kum 70 le maw kum 80 a cih sam hang 30, 20 gual a kisi veve. Ama sak ve a man hi lo, a man lo hi ka cihna hi zenzen lo maw. A tangpi a ama sakin kum 70 le maw kum 80 a cih hang kum 10 a zong a si om lua, 20 a zong a si om lua. A tua pen i final, i nuntakna i final na hi na. Tun na sem khian i kisik deih sam hang a tua taktak i tun ciang kisik hun ding pen i ngah lai diam kisik leng zong. Tua pen ko mana mukhia hiam i cih leh, Matthew sungah 24 sungah a maw leh tua Lazarus le mihaupa amau, tua Lazarus bang hi leh a sabuai tung pana a kekeu ding mo a tawm nuam lua. Meima vei a ui nangawn hi a meima liaksak kihhuai lawm nennan. Si. A mihaupa zong si. Ahi hang a sih khit uh ciang a mizawngpa pen vantungah na na om lingleng, kua tawh, Abraham tawh na na om liuleu. A mihaupa pen hell gam sungah na na om kawnkawn. I tel hi a i gen nop dan. Vantungah na na om liuleu. A mihaupa pen hell gam sungah na na om kawnkawn. Hong hehpih in. Tuitak khat bekbek kisik lo mahmah ing. A kisang nawn hia? Kisang nawn lo. Tua ahih leh ka sanggamte a gamtatna uh a hoih kei kha dih, hong hilhsak in. A kisang hia? Kisang nawn lo. Tua hi ve dena i gengen, i kisik hang ka na nawn lo ding. Tua khit ciang hih tua tuni a kigen pen ka gen nop mahmah thu khat na hi na. Bang hang ka lungsim ah ngom den hiam cih leh, sangkah lai-a nipi ni khat ka lawmte khat in tuni khua sungah accident om. Mu, mi bangzah a si, mi khat ci, bang dan ahi a ci, en nuam hia ci, en nuam ci. Hong gen zen ning e, accident dan. Numei nih maw, khut kilena pai uh ei ve. En pai ci bel di. Moses pa bel pai pawtpawt ci nen. En bel pai hiauhiau ci bel ni maw. Hih dan a pai hiauhiau ina. A pai hiauhiau pen a nung zong dak man lo ve aw, a nung pana mawtaw hawt a kisin khat ci na maw. Phu phei ziau. A nung nangawn nga man lo. Zong pau man lo. Phu phei man hi ziau. A dana en phei kiau din a na thei man khawng na hi leh. A hiang i ngaihsut kik ciang nungak aih cianga kum 20 bel nungta khin ci bel kilang ahi ve. A hiang Pasian maw mawhsak ding om vet lo. A hangin bang a nungak ciang dong hun na pia khin hi ven. Tua nu piangthak maw piangthak lo, kiging maw kiging lo, ready maw ready lo, ken thei lo. A hiang Pasian in hun na na pia khin gige. Amah tua munah a piak sungah a na kikhek khin a, a na kigingkhol a na hih leh bel thu hoih hi ve. Tung pah lel. Ahi hang a kiging nai lo pipi khawng a na hih khak leh bel a man hi ta, ama hun a man hi ta. Tua pen hun ka cih ciang nih om inah, mihing hun le leitung hun na na om. Pawlkhat ten bel leitung khawng bei ngei ken cia mihingte i sih ciang amau a dai leitung hun bei hi lel lo maw tua kici mawk ahi ve. A dana tena i gen pen accident pen bel a man hun na nei, tua pen ama hun a bei na na hi. Tua khit ciang leitung hun pen hong bei ding na na hi. Tua i cianginah hun thei lo i ciang kisikna kisam. Koi tak pana dok hi nuam hiam cih leh Jonah laibu pan Pasian inah Jonah kiangah, Nineveh khuamite gilo lua hi ve aw. Va pai in, thu va hilh in, a kisikna ding un va hilh in, ci. A tua Nineveh lamah pai dia kisawl pen Tarsis lam khawngah na pai pawtpawt dan ahi hua zong. Pai teitei. Pasian Nineveh khua pai ding a sawl pen Tarsis lamah pai teitei. Ko khuate bang hileh sumkhai zong vot lau pipi, sial zong dia pai teitei hi ve aw, ci konkon dan a maw. Amah zong pai teitei. A hiang bang na tuak? Huihpi nung, tuihual hong tho. Amah thuman loh, aman zong amah bekin a tuak hileh thu khat. Amah thuman loh pen a tenbaw tungah a zui khempeuh in thuak lawh zenzen. Tua munah bang kigen khek keuh nuam hiam cih leh, thu i man kei le maw, nang bekin thuak hi lecin phamawh kei. Na giata khawngin hong thuakpih khak dih maw? Kei zong thuak nuam lo kei cia thu na mang vo. No zong thuaksak nuam lo kei cia kei zong thu mang ding. Tua sinkhia keuh kha hi hang. Tua hi ciangah amah lunghen hanin, bang hiam, nang kua na hiam ci, amah zong kisuang sam hi lo dia, kei hang hi, hong khia un ci. Lawmte zong khesuk pah, ngasa in valh hi zaw mah lai. Tua kisikna khat mu kiau, tua khit ciang amah kisik kik inah Pasian in amah honkhia. Tua khit ciang bang na om kik hiam cih leh, amah zong Nineveh te kiang pai inah, ni 40 khit ciang Pasian in na khua uh hong susia ding hi, a cih khit ciang bang na na piang? A khuamite kisik a vekpi vua hi ziau ahi ve. A kumpipa uh zong kisik lua, vut lakah tu hi zen ei. A gambup vua antang uh kisik lua. Ciang a lian 3na a neu 10 ah paisuk leng, a kisikna uh Topan sang inah bangmah cih nawn lo hi. Amen. Tua hi cianginah, dena kigen dan mah, lungtang pha kawnkawn, bang gimna ang tung gawp, lungtang pha maw, bangah kiphasak lai-a om, lungtang teng khawng pha, siatna le mawhna kidim khawng i hih khak le zong hun nei lai hi hang. En hun nei phiupheu lai. Hiang den ciang hong bei tam bel thei khang. Cik ciang hong bei ding hiam? Tua hi cianginah i kidiahdiah khak lai leh a hun ding kithei lo ahih manin Jonah dana kisik kik ni inla, Nineveh khuamite danin kisik kik ni in Topa kiangah zuan ciat ni. Amen. Gen phapha leng a hun thei lo ih cianga maw, kei bang khat vei ciang zan lum inah ihmu, zingsang ka thawh ciang mumangpi dan khat maw le bang maw le khat a mihing nuntakna banga le cina khat ngaihsun khan ka lungkia cita kia thei e. No bel na hi uh tam thei khang. Lakin om kaukau in kei piangin nungta inah a si ding hi lel tak a bang ai tam cin ka lungmawk kiat heihai pa. Tua pen a taktaka bang hang tua ci ka hiam cih leh, tua nidanga tua ci thei pahpah ka ciang kingaihsut kik ciang bang hang tua ci ka hiam cih leh pen kigingna lungmuanna taktak nei kha nai lo ka hih cianga hi cih kitel ka hi ve. Tua cianga hih tulaitak biakinn sunga om a kuama kim ci zen ni i vekpi a maw, tua dana om kha i om khak le maw, banga kingaihsun thakthak leng e. A hangin muang takpi khin a kiging khin a ready a leng to lian dinga a kigingte hi leng bang bel lungkia ci om het lo di. A hangin tua in hong lungdamsak den di. Jamie bang a piangthak a wifi dana ting ning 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 ciang lut a cih dana maw, tua in hong thalawpsak din pau a banga battery a bang ting ning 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 ciang ging ziahziah lel ding ahi ve. Tua hi cianga a lungmuang penpen ding le a nopsa ding, leitung nuamsa nuamtaka a nungta thei ding maw, a lungmuang den ding i hih nadinginah kiging ninla, i kigin nai kei leh kisikna tawh kiging ninla hun tawp nadinga i vekpi in kiging sang om ni cih i vekpi a dinga i kihop theih thu hi henla, a za nga mimal kim ciat tungah i biak Pasian in thupha piaksak ngiat ta hen. Amen.